Ibulise kune bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kune balandeli bebhola elikhulu laseMzantsi Afrika. Apha ke siza ke neKaizer Chiefs ke ebheka eGqeberha. IkwelaseGqeberha sithetha nje namhlanje abafana abadala belungiselela ke uyoqobisana neqela likaChippa pha, Chippa United ezikaChippa Mpingesi pha eNelson Mandela Stadium eBhayi eMambozana. Baphulaphuli ke ndiflake sithethe ke ngale metsha namhlanje ukubana zeziphi na izinto enirhalela zenzeke pha kwiqela leKaizer Chiefs xa wena bekuthiwa ke usemagunyeni pha kwiKaizer Chiefs, okanye xa bekuthiwa wena ke uyimaneja ungumqeqeshi weKaizer Chiefs ubungafuna kuhambe ngoluphina uhlobo namhlanje, njengoba ke iKaizer Chiefs ke abantu abaninzi sebengayithembanga phantsi kwesandla saba baqeqeshi ke bayiphethe uzothi ga ngoku. Masenze umzekelo nje umncinci baphulaphuli ngemidfield yeqela leKaizer Chiefs. Siqale pha ngoMabuye. Ndirhalela iKaizer Chiefs iqhubeleke ngaye ke namhlanje uMabuye kwesasisu. Ndirhalela uNkosi Ndiphile Ngcobo ikimdibanise noMabuye kwesasisu namhlanje. Ikhona lento ndirhalela ukuyibona into okubana xa bedibena akho nto na bangayikhupha uNgcobo apha phambi koMabuye, uMabuye apha emveni koNgcobo. Ndicinga uba ke bafake ke noba nguWandile Duba noMduduzi Tshabalala omnye wabo, kodwa phakathi kwabo bayi-2 abekhona oqalayo namhlanje, omnye xa engazibakho lelepo, omnye ke abesebhentshini. Siye phaa ngasemva baphulaphula. Ndicinga uba ke amakhosi akamphumze phaa uMiguel, akajonge umsimanga into okubana akanokwazi na ukuduthula kakuhle kunye noKwinika, okanye bajonge uEden McCarthy xa ethe waphila bamdibanise noKwinika. Akho ngxaki ke lapho phakathi koKwinika nomsimange kunye noEden McCarthy babe khona abadlalisi bobabini kuloo madoda namhlanje. Ze phaa ku-right back bake baphinde babuyisele phaa uThabiso Monyane, kwi-left back bawuqhubeleka ke ngomako, ngoba ke asikeva ingxelo ezibalaseleyo ke ngale nkwenkwenyana kwaBradley Cross. Singene ke kwicala lestriker. Ndirhalela phaa babeke uFlavio Silva phaa kwi-target man, abe sistriker seKaizer Chiefs. Ize esazikithini sebala babeke uMabuye, baze babeke uNkosi Ndiphile Ngcobo, baze babeke uMduduzi Tshabalala okanye le nkwenkwanyana kaWandile Duba, baze ke bawungeze ke xa ndithi ukujonga ndikhangele ke ngoku umntu ongakwazi into okubana naye afike phaa afithe. Bendimrhalela ke ulo mfana ke okaChislet, ngoba ke asikamboni, asimazi ukuthi ke udume ngantoni. Mhlawumbi angamfaka ke kwimizuzu yokugqibela abanomqalisa match, asazi. Ndimrhala into okubana ke naye akayiqali match, kwenze into okubana abonakale naye into okubana ke uphethe ntoni. Abe yimidfielder ke yesine phaa kwiqela leKaizer Chiefs ke. Ize ke phaa ngaphambili babeke le ndodanyana ke yakwaFlavio Silva, emveni kwayo babeke ke le nkwenkwanyana ke yakwaDuba, okanye le nkwenkwanyana ke yakwaMduduzi Tshabalala. Ngeyam indlela, ndithi baphulaphuli ke ngeyenu, ngeyam indlela endihlalela bangenza ngayo namhlanje. Oomodi aba bake babaphumze kancinci bazifune into okubana babethakala phi, bake babukele imetshi phaa behlele ebhentshini. Asithi babagqothwe, babake babukele imetshi behleli phaa ebhentshini, bake bazifune nabo ukuthi qhawuke phi ibhobhile, lahleke phi oThabo Cele barayithi naye umfana omdala asinangxaki naye angaphinda angene. Nje indlela esibona ngayo just for namhlanje baphulaphula kule match yabo neChippa United. Nawukhumbula ke into okubana iChippa United ilwela izembe, iKaizer Chiefs ilwela uhlala phaa ku-number 2 number 3 xa kuzovalwa ke kuvalelwa iAFCON. Injalo ke baphulaphula ke nani ngake ningene nitshone into okubana niva njani, nize ke ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.